Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky pada Senin 9 Januari 2023 mengatakan pertempuran berkepanjangan dengan Rusia di Donbas adalah yang paling sengit di sejumlah kota termasuk Bakhmut. Dia menggambarkan Bakhmut dan Soledar di wilayah Donetsk dan Kremina serta Svatove di wilayah Luhansk sebagai hotspot perang saat ini. Terbaru beredar pula rekaman yang memperlihatkan rudal Rusia berdatangan ke posisi pasukan Ukraina. Rekamannya beredar di Telegram pada Selasa 10 Januari 2023. Dalam narasi unggahan disebutkan angkatan bersenjata Ukraina di bawah tembakan Rusia di daerah Bakhmut. Pasukan Zelensky buru-buru masuk ke dalam ruang bawah tanah setelah rudal Rusia menghujani daerah sekitar. Rekamannya pun menuai berbagai komentar dari warganet. Диверсионно-разведывательных групп вооруженных сил Украины. Оперативно-тактической армейской авиации, ракетных войск и артиллерии. Поражены склады ракетно-артиллерийского вооружения и боеприпасов 95-й десантно-штурмовой и 60-й механизированных бригад вооруженных сил Украины в районах населенных пунктов Красный Лиман и Константиновка Донецкой области, а также 84 артиллерийских подразделения на боевых позициях, живая сила и военная техника в 117 районах. В ходе контрбатарейной борьбы нанесено поражение артиллерийским расчетам Талдычной батареи 59-й мотопехотной бригады вооруженных сил Украины и реактивных систем залпового огня «Град» на боевых позициях в районах населенных пунктов Карловка и Константиновка.